Halo, halo. Raz, dwa, trzy, cztery. To ja. No, wiecie, kim jestem zasadniczo. Ja jestem Niklaus, a ta gra, jeżeli macie 18 lat, jak to jest na tych wszystkich śmiesznych stronach, if you are 18 years old or older, to powinniście kojarzyć, że to jest nie inaczej jak GTA Vice City. Czekajcie, wyłączę radio, będzie zagłuszać. To jest GTA Vice City. I co mogę wam powiedzieć, moi drodzy? Kupiłem sobie w ogóle. Kupiłem sobie je z kolekcji klasyki za 20 ileś chyba złotych. 25, coś takiego. Wiecie, jest taka pomarańczowa seria klasyki, nie? Właśnie z tego sobie kupiłem. I sobie gram. I chciałem wam powiedzieć, że to było moje, moi drodzy, ulubione GTA. Wszystkie GTA bardzo... Może sobie troszkę tak... O! Wszystkie GTA, moi drodzy, bardzo cenię i szanuję, ale GTA Vice City zawsze miało w moim sercu szczególne miejsce. Dlaczego? Klimat. Moi drodzy, klimat, jaki tu jest, to jest normalnie miażdżyciel dup. Ten ubiór, ten język, jakim oni się posługują, no cała otoczka w ogóle, to jest... Tomas, I appreciate your coming. To jest coś pięknego, Forgive nie? me for getting straight to business. Diaz has asked me Dobra, to oversee a minor- każdy to zna, co tu trzeba zrobić. No, some firepower for you. Dobra. No i powiem wam, tak mnie to uwiodło. Ja wtedy, nie pamiętam nawet, ile ja miałem lat wtedy. Ja mam 14, to mnie wtedy nie było na świecie jeszcze. W każdym razie te GTA, moi drodzy, coś się trochę tutaj, że tak powiem, coś się zepsuło i ta fontanna jakoś tak... Wydaje mi się, że jak w to grałem kiedyś, to ta fontanna wyglądała trochę inaczej. Znaczy była jakaś taka normalniejsza, ale może mi się wydaje. Chyba że to funkcja Directa 12 się tutaj zaimplementowała, no i mamy super fontannę. I tak lubiłem to GTA, moi drodzy, za bajtla. Tyle razy je przeszedłem. I przyznam się wam, że jak grałem za gnoja, to chyba... Nie chcę skłamać, ale ani razu mi się nie udało go przejść bez cheatów. Nie, generalnie bez cheatów tego GTA sobie za gnoja nie wyobrażałem, no teraz gram bez cheatów. Teraz jestem duży i dorosły. I udało mi się nawet przejść misję z helikopterkiem. Aha, trzeba na parking wjechać. Udało mi się przejść misję z helikopterkiem za pierwszym razem, poważnie. Nie fulam was. Za pierwszym razem mi się udało przejść tą misję. I teraz co wam mogę powiedzieć? Na pewno tą grę można kupić na G2A za jakieś śmieszne pieniądze. Także jeżeli by się komuś nie chciało ruszać dupy z domu do sklepu, mi się chciało, to zapraszam na G2A. I w ogóle z kodem Pieron 3% taniej. Wiecie o co kaman. No. I moi drodzy, i się zagrywam. Lens Vents. Dobra, ja to wszystko wiem. The name's Lance, by the way. Tommy Vercetti. Let's go. Aha, my tu jeszcze nie wiemy chyba, że to jest Vents, albo wiemy? Nie wiem już. Bo ja oczywiście jestem taki mądry, że wyszedłem z gry, a nie zapisałem. Wiecie co, wyłączam radio, bo po prostu na YouTubie pewnie mi by zgłosili naruszenie, no wiecie, muzyka o praw autorskich i tak dalej. Także no, kupiłem sobie i gram. Gra działa w zasadzie bez problemu, tylko trzeba było odpalić ją... Trzeba było ją odpalić w trybie zgodności z Windowsem XP, ale oprócz tego to śmiga. Tylko no, nie mogę na OBS-ie jej przechwycić jako gra, tylko muszę jako obraz, ale z tego co widzę wszystko ładnie śmiga. Full HD, wysoki bitrate, powinniście być Państwo zadowoleni. Także no, moi drodzy, bardzo miło sobie czasem do przeszłości wrócić. Całkiem możliwe, że jak skończę to jeszcze się za trójkę wezmę, bo trójka też w moim sercu miejsce zajmuje, no, nie takie co Vice City, ale mogę bez kozery powiedzieć, wysokie. You must be Cortez's new gun. Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point. Okay. Dobra, ja wiem panie, ja już to przeszedłem, tylko nie save'nąłem. Ja wszystko wiem. A jakie jest, ja mam pytanie takie do was właśnie w tym momencie, jakie jest wasze ulubione GTA? Bo o moje już wiecie, to jest Vice City, w następnej kolejności chyba San Andreas, potem chociaż piątka San Andreas mniej więcej na tej samej, że tak powiem, no,
na tym samym stopniu lubienia, mniej więcej, obieg... Aha, to wysiadł z auta. Gratuluję. Mniej więcej na tym samym stopniu lubienia je bym plasował. No, generalnie bardzo lubię, bardzo szanuję. 5, San Andreas na tym samym, gdzieś tam 3. No, te pierwsze to jakoś tak grałem momentami. Ale nie za długo. Ej, macie też wrażenie, że przez to, że ten pan wysiadł i umarł tutaj, to coś się zepsuło? Chyba będę musiał to naprawić. Zostałem w momencie wyjaśniony. No, to był bug. Ten gościu, co wysiadł z tego auta, miał... on miał tą misję zacząć. On miał fabułę do przodu popchnąć i on tego nie zrobił i... O, patrzcie jak pięknie. No i wyszło jak wyszło. Dobra, dupcmy tam misję. Pojeździmy, pogadamy. No, powiem wam, że ten klimat wpisywało się oczywiście kody. Ja nie pamiętam już teraz tych kodów tak... Wiem, że w San Andreas były tak Heso Iam. Było AS Acme. Nie wiem, na pewno... Napiszcie w komentarzu pod spodem, jakie kody znacie. I jakich kodów żeście używali, jestem ciekaw. Ja tam pamiętam na minigana, na wszystkie bronie, na... Coś tam... A tutaj nie mogę przejechać. No, na gwiazdki, żeby nie było. Na... Jest taki bug, przynajmniej ja mam, że nie mogę cofać autem. Czekajcie, spróbuję sobie je wypchnąć, bo tutaj... Czami Verseri jest mega silny. O. I ja bez kodów sobie, moi drodzy, naprawdę nie wyobrażałem tego. Potem San Andreas już grałem bez kodów. No, 4, 5 to już wiadomo, nie? Moim generalnie marzeniem jest, żeby wydali kolejną część GTA w Vice City, nie? Tak jak była 3 i 4 w tym samym mieście, to żeby... Dobrze mówię? 3 i 4 były w tym samym? Kurwa, zaś muszę wypchnąć, przepraszam za wulgaryzm. Tak, Liberty City, nie? Dobrze mówię, dobrze mówię. To żeby wyszło takie coś w mieście Vice City i żeby to było... O, tutaj rozwalony wieżowiec. Dzięki mnie. Żeby to było, moi drodzy, na silniku od GTA 5, nie? Nawet nie musiałby być szczególnie podrasowywany. Bo GTA 5 grafikę ma naprawdę bardzo... Aha, czyli ja tutaj mam save'y dopiero. O, ciężkie życie, moi drodzy, ciężkie życie. No. Także to by było takie super. Wyobrażacie sobie ta grafika i te detale i te klimaty, to by no... rozwaliłoby łeb, nie? Ja wiem, że są mody jakieś. Wiem, że są mody bodaj do GTA 4, które odtwarzają tutaj świat właśnie z Vice City, ale to mimo wszystko... No to nie jest to, no wiecie, to nie jest to, jakby zrobili, że w ogóle na przykład nie musiały być te postaci, na przykład tam załóżmy emerytowany Tommy, gdzieś tam by się przywinął, nie, te klimaty, to by było coś wspaniałego, ale obowiązkowo musiałby być ten HUD, tak jak jest tutaj, takie te różowo-niebieskie, takie tutaj te barwy, bo to taki ten klimat nadawało właśnie specyficzny i te skoki i to wszystko, żeby było... No powiedzcie, nie gralibyście? Ja bym grałbym mocno. Myślę, że wielu z was też by się zagrywało. Morderca na drodze. I takie gry bym sobie, moi drodzy, życzył. No to by było coś generalnie wspaniałego. Może się doczekamy, Anusz. Może się doczekamy. Na razie nie ma chyba przynajmniej, ja nie wiem, żeby było jakieś info a propos nowego GTA. Także ja w każdym razie liczę dalej na coś takiego. Tak samo jak w ogóle liczę na powroty do starych klimatów, na przykład jeszcze wracając do II wojny, zaś to jest moje jakieś hobby, ta II wojna. Gadanie o tym, o grach w II wojnie. Powstaje taka gra Batalion 44. Zachęcam was, żeby się z tym zapoznać. W tym momencie trwa zbiórka na słynny seryjny samobójca. Trwa zbiórka na Kickstarterze. Nie wiem ile tam potrzebują zbierać, w każdym razie dla twórców inspiracją jest Medal of Honor i Call of Duty 2, także no można im tam coś wpłacić, ja im wpłacę na pewno parę złotych. Chyba mają do zebrania ileś tam 100 000 i potem jeszcze, kurde, swędzi nos, na gorzoła. Potem jeszcze muszą od siebie się zobowiązali wpłacić 100 000 tam chyba funtów. Także może być spoko giera. Po screenach wygląda nieźle.
Drugowojenny, klasyczny, multiplayerowy shooter na Unrealu Engine 4. Wygląda to bardzo dobrze. Battalion 1944. Polecam sobie wklepać się z tym zapoznać. Dobra, ja w zasadzie powiedziałem chyba wszystko, co chciałem. Także teraz, moi drodzy, pożegnamy się w stylu stricte GTA-owym, czyli niestety Tommy cannot into water. No przykra sprawa, ale moi drodzy, ludzie wtedy jeszcze pływać nie umieli. Także no, tak to wygląda. Ja się z wami... O, widzieliście mój pulpit, ale tylko na chwilę. Ja się, moi drodzy, będę z wami żegnał. O, jaki bajer widzieliście. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, to zostawcie łapkę do góry, chociaż to jest taki materiał stricte, że tak powiem, w założeniach wspominkowy. Jak to wyglądało. Zapraszam was serdecznie, moi drodzy, na Hitboxa, na streamy, bo tam sobie to Vice City ogrywamy między innymi. Zapraszam was do opisu pod filmem, do fanpage'a facebookowego, zalajkować i zostawcie kciuka i widzimy się w następnym filmie prawdopodobnie. Trzymajcie się.